Үдэшын гал халуун амар мэндэ хүндэтэнэбди. Дуунда дуратай та бүгэдэнэймнай үнихэнэй хүлеэн үдэр ерэжэ, энэ һайхан тайзан дээрэмнай арадаймнай алтан абдарһаа абтаһан дуунууд гэһэн концерт наадан эхилхэнь. Үни холын үе сагһаа хойшо дамжан ерэһэн буряад арадаймнай дуунууд гээшэ үнэхөөрөөшье аргагүйл һайхан. Уянгата үйлэдэр, аялга уран нугалбаритай, гүнзэгы һайхан удхатай эдэ дуунуудаа мүнөө энэ үедэ бидэ бүгэдэн аршалха, хамгаалха, ургажа ябаа залуу үетэндөө дамжуулха уялгатай болоод байна гээшэбди. Тиигэжэ Буряад Уласаймнай уран бэлигэй, арадай уран бэлигэй түбэй үүсхэлээр Буряадаймнай арадай аман зохёолой алтан абдарта хадагалагдажа байгаа жэнхэни һайхан буряад дуунууд мүнөө суглуулагдажа, согсологдожо, үгэнүүдтэеэ, нотонуудтаяа дискэнүүд дээрэ буудалдажа байһаниинь иимэ баярта мэдээсэл та бүгэдэндөө дуулгахада таатай байна. Энэ арга хэмжээмнай хадаа манай буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ гэһэн уласаймнай программын хэмжээндэ бүтээгдэнэ гээшэ. Энээндэ Буряадаймнай соёлой яаман мүнгэ һомолжо, энэ хэрэг ябуулжа байна гэжэ мүн лэ та бүгэдэндөө дуулгажа, та бүгэдэнһөө альга ташалга гоёл даа. Буряад арадайнгаа дуунуудые суглуулха, саашань дамжуулха хэрэг үшөө 1960-70-аад онуудта профессор, мэдээжэ эрдэмтэн Дашанима Санжиевич Дугаров ябуулжа эхилһэн байна. Энэ хүмнай хадаа Буряадайнгаа, мүн Монголой олохон орон нютагуудаар ябажа, аяар мянга гаран дуунуудые суглуулжа, мүнөө тэдэ дуунуудынь Буряадай эрдэмэй түбтэ хадагалагдажа байна гэжэ баһал та бүгэдэндөө дуулгая. Тэдэ дуунуудые һэргээхэ талаар ажал мүнөө хэн ябуулжа байнаб гэхэдэ, гүн ухаанай эрдэмэй кандидат, Буряад Уласаймнай урлалай габьяата ажал ябуулагша, Буряад Уласай гүрэнэй шангай лауреат, композитор Баяр Батодугарович Дондоков, мүн манай Пётр Чайковскийн нэрэмжэтэ урлалай колледжын багшанар аргагүй ехэ ажал хэжэ байна гэжэ та бүгэдэндөө дуулгая. Мүнөөдэрэймнай арадай алтан абдарһаа абтаһан дуунууд гэһэн концерт нааданай эхи мэдүүлжэ, алтан хүшэгэ сэлэхын тулада аяар 35 жэлэй саана манай мэдээжэ багша, арадайнгаа һайхан дуунуудые гүйсэдхэгшэ, дэлгэрүүлэгшэ Валентина Дамбуева Николаевагай ударидалга доро байгуулагдаһан «Уряал» ансамбльда энэ эрхэ олгогдохонь. Энэ бүлгэмэймнай уран санда ехэнхидээ манай арад олоной шэхэндэ дуулдаагүй, хомори шухаг дуунууд ородог гэжэ та бүгэдэн мэдэжэ байнат. Мүнөө эгээл тиимэ дуун зэдэлхэнь. Буряад арадай дуун «Улаалзай». Тайзан дээрэ арадай аман зохёолой «Уряал» бүлгэм. Альга ташалгаараа угтая. тогножо байхабши даа, зохёохы ажалаа ябуулжа байһан «Уряал» ансамблиин ашаар манай буряад арадаймнай алтан абдар соо хадһалагдажа байһан олохон һайхан дуунууд арад зоной һонорто хүргэгдөө юм даа. Эдэ зондоо гал халуун альга ташалгаараа баяр хүргэе. Үнэхөөрөөшье, буряад арадаймнай дуунуудай уран сан жаса гээшэ аргагүй баян. Эдэ дуунууднай олон ондоо түрэлэй боложо илгардаг. Нэрьеэнэй дуун гэнэбди, архиин дуун гэнэбди, шог ёгто дуунууд олон юм ааб даа. Ёһо гуримай, магтаал, соло гээд лэ бүгэдэ энэ арадаймнай аман зохёолой эрдэни зэндэмэни болохо дуунуудай бүридэлдэ ородог юм даа. Тиихэдээ мүн лэ баһал манай буряад нэрэ доро багтаһан хори, хонгоодор, сонгоол, сартуул, эхирид, булгад гээд лэ угсаатан, яһатан бүхэнэймнай дуунууд онсо ондоо, уран һайхан нугалбаритай гэжэ та бүгэдэн мүнөөдэр эндэ суглараад байһан буряад арадаймнай дуунай одоошье ёһотой үнэн нүхэд мэдэнгүй яахабта даа. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда архиин дуун зэдэлхэм. Тайзан дээрэмнай Алтаргана нааданда олон удаа эрхимлэжэ, илалта туйлаһан мэдээжэ арадаймнай дуушан, аяар холын Аха нютагһаа хүржэ ерэһэн Бадма Габанов. Морин хуур дээрэ Даша Габанов хүгжэм тиибэлнэ. манай мэдээжэ түрүүшын Бадма Габановта дахин дахин баяр хүргэе, альга ташая. Мүнхын сайхан. Дашагабанов Александр Кушенов гэгшэд хүгшэн ниилүүл. Елена Цыдыпова, Дашагабанов Александр Кушенов. Харин мүнөө, хүндэтэ нүхэд, та бүгэдэнэй анхаралда буряад арадай дуу гүйсэдхэгшэдэй «Алтан ургалдай» гэһэн мүрысөөндэ илалта туйлагша дуушан Соёлма Маншеева. Та бүгэдэнэй анхаралда буряад арадай дуун «Хазаарайн гоёе гайхыта». Нямдорж Носогдоржын хүтэлбэри дара хүгжэмшэд, хүгжэмшэдэй бүлгэм наадана. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын оюутан Гомбо Бадмаев «Уусын дуун болон хатарынь табиһуу даа» гэһэн буряад арадай дуунуудые баглаа сэсэг болгон та бүгэдэндэ барихань. Морин хуур дээрэ Даша Габанов наадана. Гомбо Бадмаев, Даша Габанов. Зэ, иигээд, хүндэтэ нүхэд, мүнөө тайзан дээрэмнай мүн лэ Чайковскиин нэрэмжэтэ колледжын оюутадай арадай аман зохёолой «Жэргэмэл» бүлгэм гарахань. Та бүгэдэнэй анхаралда «Зулаяа утые» гэһэн буряад арадай дуун. хүндэтэ Уланжаб колледжын оюутадай жэргэмэл дууланда баяр хүргэе, ташая. Иигэжэ жэнхэни буряад арадайнгаа дуунуудые дэлгэрүүлхэ, залуу үедэ дамжуулха хэрэг манай энэ Чайковскиин нэрэмжэтэ колледж болоод манай Буряадай уран бэлигэй түб ехэ ажал ябуулна юм даа. Мүнөөдэрэйнгээшье энэ найр наадан имагтал Буряадай арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй һанаашалгаар эмхидхэгдэбэ гэжэ дуулгахада таатай байна. Мүнөө, хүндэтэ нүхэд, та бүгэдэндэ энэ буряад арадай дуунай концерт наада хүтэлжэ байхадаа, энэ хэрэг, энэ һэргээн хүгжөөхэ хэрэг тухай хэлэхэ болоо һаамнай, Бүгэдэ буряадай улас хоорондын хэмжээнэй «Алтаргана» наадан баһал аргагүй ехэ габьяа байгуулна юм даа. Имагтал буряад арадай дуунай мүрысөөн гээд эхилэгдэһэн энэ нааданаймнай ашаар манай арадай дуунай алтан жаса гээшэ мүнөө аргагүй ехээр баяжаад байна гэхэдэ алдуу болохогүй байна. Мүнөө һүүлэй хоёр жэлэй туршада Буряад Уласаймнай Соёлой яаманай шугамаар буряад арадай дуунуудые суглуулха талаар аргагүй ехэ ажал ябуулагдажа байна. Мүн лэ мүнгэн баһа энэ хэрэгтэ һонилогдоно гэжэ дуулганабди дахин. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда «Алтаргана» нааданда Гран-при ехэ шанда хүртэгшэ Раиса Дараева гэһэн дуушаниие энэ тайзан дээрэ урихыень зүбшөөгты. Алябагын нүхэд. Нямдорж Насагдоржо хүтэлбэрилдэг хүгжэмшэдэй бүлгэм хүгжэм тааруулна. Зоб голой нүхэр нютагай нохойн дуун ондоо гэжэ хэлсэдэг. Тиигэжэ Тиигэжэ дуун бүхэн ондо ондоо нютагта баһал өөрсэ ондоогоор соностодог ха юм даа. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда эхирэд булгад буряадуудаймнай «Манай паровоз» гэһэн дуун зэдэлхэнь. Дайзан дээрэ арадай номон зохёолой «Наран Гоохон» ансамбль. гэжэ хүнһөө асуулаа гээшэ һаа, Алтарганаһаа гарана арад зон утахан Ононой эрье дээгүүр гэжэ дууе нэрлэхэ байгаа гэжэ би һананаб. Тиигээд «Утахан Ононой эрье дээгүүр» гэжэ дуумнай имагтал манай алтан гургалдай гэгдэһэн алдарта дуушан Будаханда Тарбаевна Дашиевагай ашаар энэ габьяагаар арад зондо хүртэһэн, мүнөө дэлхэй дүүрэн мэдээжэ болоһон дуун юм даа. Тиигэжэ энэ мүнөөдэрэймнай концерт нааданда Будаханда Тарбаевна заатагүй ерэхэ байха гэжэ һанажал байгаа һэм би. Мүнөө ерээд байна Будаханда Тарбаевна Дашиева, даа, ташая. Будаханда Тарбаевна, би танаа энэ мүнөө суглараад байһан зоной зүгһөө тайзан дээрэ гарахыетнай уринаб. Будаханда Тарбаевна, танһаа асууха юумэн байна. Хэлсэнэбди, һүүлэй үедэ энэ арадаймнай дуунууд гээшэ хүгжэжэ, энэ дуунуудаа арад зонһоо һурагшалжа, суглуулжа, мэдэжэ абажа, энэ тайзан дээрэ залуушуулнай хүрэтэрөө дууладаг боложо байна. Энэ талаар, энэ һанамжа юун гэжэ һананабта, зүб гэжэ һананабта гү, али буруу шэг хэлэнэ гээшэбта? Би хадаа зүб лэ гэжэ һананаб даа. Юундэб гэхэдэ, мүнөө энэ манай анханда залуудаа дуулажа ябаһан дуунуудые үргэлжэлүүлжэ дуулажа байһан зонуудта, мүнөө залуу зондо ехэ би баяр хүргэхэ байнаб. Яһала мүнөө «Байгал» ансамбльмнай энэ арадайнгаа дуунуудые ехэ урагшань ябуулдаг гээшэ, нэгэдэхеэр, хоёрдохёор, шэнэ, Улаан-Баатарта һураһан басагадшье, хүбүүдшье ерээд, мүнөө ехэ амжалтатай «Байгал» театрта хүдэлжэ байна. Тиигээд байхада, тиигээд арадаймнай зон, юун, урдань байхада, хүн, композиторнууд урдань байха бэшэ даа. Хониёо дуулажа, малаа дуулажа ябахадаа, энэ нүхэр тухайгаа, морин һайхан, эниие унаһан тухайгаа, ехэ һайхан нютаг тухайгаа өөһэдөө зохёогоод лэ дуулажа ябадаг байгаа ха юм даа. Тиимэ, тиимэ. Будаханда Тарбаевна, танай уран санда дууладаг дуунуудтнай юрэ арбаадаар бэшэ, зуугаадаар тоологдодог гэжэ бидэ мэдэнэбди. Мүнөөдэрэймнай найр нааданда, энэ концерт гээшэдэ тон үсөө дуулагдадаг дуунууд гүйсэдхэгдэнэ. Таамнай нэгэ хоморой дуунһаа бадаг эндэ суглараад байһан зондо зорюулыт даа. Бидэнэй мүнөө наһатай болобо гээшэ аабзабди, эндэ минии үеын наһатайшуул байна, 80 наһатай болохомни. Тиимэ һэн түлөө даа, урданайхи шэнги тэрэ Ононой эрьеые таташаха гэжэ бү һанаарайгты намайе. Тиигээ яагаашье һаа, өөрынгөө шадал зэргээр таанадта нэгэ куплет дуулаад үгэхэб даа. Эндэ ерэжэ, ехэ һайхан намайе угтажа байһандатнай ехэ баярланаб. Тиигээд Тиигээд би Ононой эрьедэ, Ага нютагта түрэһэншье һаа, залуу наһандаа Ярууна һайхан, хэнэйшье мэдэһээр, Сэргеэй һайхан Ярууна, 33 гулгай гурбан ехэ Яруунада хадамда гараһан гээшэ аабзаб даа. Тэндэ 20-30 жэл тэндэ байгааб. Тиихэдээ Ярууная хоёрдохи нютагни гэжэл одоо һанажа ябадаг ха юмбиб. Тиигээд энэ үнгэрэгшэ намар Ярууная айлшан ошоод ерэхэдэмни, нэгэ минии нүхэр һамган эжымни иигэжэ дууладаг һэн гэжэ намда нэгэ дуу заажа үгөө. Тиигээд үшөө хүдөө нютагуудаар ябажа, үшөө дуунуудые суглуулаа һаа, мэдэхэ зонууд лэ байна гээшэ ха гэжэ һанааб. Хадынгаа модондо донгодохые харахан хүхые бурхан табяа, хүрээтэй газартал жаргахымнай, хүгшэн эжымнай уняа һанаад, мүнөө тайзан дээрэ бүри залуу үеын түлөөлэгшэ, эдир жаахан Камила Ванчиковае урихыемни зүбшөөгты. Камиламнай манай алдарта дуушан Будаханда Тарбаевнада хадагаа барюулхань. Энэ хоёр үеын түлөөлэгшэд үе залгажа, эгэшын дуудаа, дуун эгэшэһээ олон һайхан юумэнүүдтэ, зүйлнүүдтэ һураха гэжэ бидэ бүгэдэн этигэлтэй байнабди. Зэдын аймагһаа хүртэжэ ерэһэн эдир жаахан Камила Ванчикова, дайгаа ташая даа. Буряад арадай дуун «Багаан зан». Камила Ванчикова. Удаадахи дуумнай буряад арадай дуун «Ара хангайгаа». Камила, бидэшни баһа шамдаа бэлэгтэй байнабди. Мүнөөдэрэймнай энэ концерт наадан эмхидхэгшэ арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй зүгһөө энэ Зэдэ нютагһаа хүрэжэ ерээ ха юмши даа. Аймаг аймагһаа, нютаг нютагһаа хүрэжэ ерэһэн, энэ тайзан дээрэ гаража, та бүгэдэндэ аялга һайхан дуугаа зорюулһан дуушан бүхэндэ энэ арадаймнай уран бэлигэй улас түрын түбэй зүгһөө «Антология песен Бурятии» гэһэн һайхан ном бэлэг болгон барюулжа байна. Дахяад ташая. Энэ ном бүхы зэжүүрээр энэ тайзан дээрэ гараад лэ дуулажа байна. За, тайзан дээрэмнай гараха гэжэ бэлдэжэ байгаа удаадахи. За, за, эльгээхэбди. Буряадай гүрэнэй телерадиокомпанида баһал энэ манай республикаһаа тиишээ орохо хүүгэдые шэлэн абалгын шата үнгэргэхэ гэжэ байна. Тиишэнь зууршалхабди энэ баһа. Манай һанамжа. Мүнөө тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой «Ольхон» ансамбль гаража байна. Халуунаар альга ташан угтая. Арадай аман зохёолой «Ольхон» ансамбль. Халуунаар альга ташая, баяр хүргэе. Буряад зоноймнай ажаһуудаг газар бүхэнэй, нютаг бүхэнэй дуунууд иимэл һайхан. дахин дабтагдашагүй өөрын онсо шэнжэтэй дуунууд байна ха юм даа. Байгалай баруун тээ байдаг зомнай ондоогоор дуулана, зүүн тээ байдагууд баһал ондоогоор дуулана. Энэ Ойхон арал дээрэ байдаг зомнай иимэ һайхан дуутай байна, эдэ зондоо альгаа ташая дахин. Би мүнөөдэр ехэ баясажа байнаб. Энэ концерт наадандамнай хүрэжэ ерэһэн харагшад ехэл эдэбхитэй, һууриһаа һанамжа дурадхалнуудаа хэлэжэ байна. Би энэ ехэ баясажа байһанаа мэдүүлээд, та бүгэдэндөө буужа баһа харилсаха. Энэ мүнөөдэрэймнай арадай аман зохёолой эрдэни зэндэмэни болохо дуунууд гээшэ хэр зэргэ хүгжэжэ байна гээшэб гэһэн асуудалнуудые та бүгэдэндөө табиха хүсэлтэй байнаб. Харюусахаар бэлэн зон байна гээшэ гү зал соомнай? Буряад арадаймнай дуунууд хэр зэргэ хүгжэжэ байнаб? Энэ хүгжэлтэдэнь хэр зэргэ урматай байнабта? Али муушагаар хүгжэнэ гү? Эдэ дуунууднай дуулдахаа болижол байна гү? Али яһала үндэр хэмжээндэ дуулдана гү гэжэл тиимэ асуудалтай наашаа бүри залай. Сергей Евгеньевич, танһаа һурахам гээшэ. Манай урданай буряадууд юм, хаан яанашье байхадаа ехэ гоё байдаг юм даа. Не зря вот великий русский композитор Михаил Глинка сказал: «Народ создаёт, мы только аранжируем». Я думаю, самые красивые песни — это народные песни. Арадай дуунууд эгээ һайхан юм даа. Уярхаар. Юм, хаанашье, Агыншье буряад, Эрхүү буряад, Далай, Эхирит буряадууд гээд ямар гоё уянгатайгаар гоё дуулдаг гээшэб. Манайшье Хяагтын буряадууд гээд, би мүнөө болотор, ну, урдандаа би урданай арадай дуу дуулдаг байһан би. Хатардаггүй байгаа. Тэгээд юм бэлэй, жэнхэни һайхан урданай маягаар дуулахада ямар гоё гээшэб, уярхаар. Би хаана яанашье ябахадаа, полмира объездов, шууд полмира ябаад, хаана яанашье ябахадаа, ходо буряад дуугаа дуулажа ябадаг би. Буряад хубсаһаараа. Манай, я участвовал в «Высокой моде» в городе Москве в 2008 году. Манай бурятский традиционный костюм эгээ һайхан байгаа. Обставил всех: Закавказье, Средняя Азия, Поволжье, Питер, всех-всех. Нет, ещё буду говорить. Ну, видимо, не знаю. Да. Да. Что такое? За, Сергей Евгеньевичтэ баяр хүргэе. Надежда Александровна, хэлэжэ байна, бүришье хүгшэнһөө асуултые, танилсая түрүүн. Танилсая. Би Доодын Булгын нютагай Теритарова Елизавета Гармаевна гээшэб. Елизавета Гармаевна, буряад арадай дуун тухайгаа юун гэжэ һанаха байнабта? Мүнөө үедэ хэр зэргэ хүгжэжэ байна гээшэб? Буряад арадай дуунууд гоё юм ааб даа. Бидэ түрэхэ гарахаһаань хойшо хүгшэн эжыгээ дахажа, дуулажа ябадаг байгаабди. Тиигээд энэ буряад арадай дуунуудые шагнахада, нютаг нютагтал адлирхуу дуунууд байдаг. Хяагтааршни Хяагта гээд дуулажа байха, Ивалгааршни «Минии Ивалгамни» гэхэ. Вот тиигээд олон дуунууд, хуу нэгэл дуунууд нютаг нютагта хуу зэдэлжэ байдаг. И тиигээд ехэ баһа онсо юутэй байдаг. Жэшээнь, манай Ивалгада шагнаад үзэхэдэмни, ондоо тиимэ оройдоошье дуулдаггүй дуунууд байдаг. Тэрэ дуунуудые ехэл, би бүхы 38 жэл һургуулида хүдэлөөб, арадай дуунуудые үхибүүдтэ һургаха гэжэ ехэ оролдожо байгааб. Тиигээд шагнаад үзэхэдэмни, буряад арадайнгаа дуу гээшэ үшөө дуулдаг, энээниие баһа ямар ямар нютагта ямар дуунууд зэдэлнэб гэжэ ехэ һонирходог хүн байна даа. Дуулаад үгэхэ гээшэбта эндэ суглараад байһан зондо. Нэгэ бадаг. Хүгшэн эжыгээ дахажа, багаһаан хойшо шагнажа байһан нэгэ би дуулаад үгэхэб. Тайзан дээрэмнай гаража дуулаха ёһотой. Яажа олоо гээшэбибди хамниие? Яажа оложо, хандаба гээшэбибди, тайзан дээрэ гараад дуулаха ёһотойлار эндэ буужа байһан байна. Баяр хүргэе дахин. Үнэхөөрөөшье, мүнөө энэ тайзан дээрэһээ, мүн зал соомнайшье арад зон иимэ һанамжатай байна. Буряад арадаймнай дуунууд һүүлэй үедэ яһала һэргэжэ, хүгжэжэ байна. Тиигэжэ «108 эрдэни» гэһэн диск гараһан байна. Энэ диск соо ороһон дуунуудые шагнажа, һайхашааһан дуугаа мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда Чайковскиин нэрэмжэтэ колледжын оюутан Виктория Лайжатова гүйсэдхэхэнь. Альга ташалгаараа угтая. Буряад арадай дуун «Бэлэрэмни». Морин хуур дээрэ Даша Габанов наадана. Альга ташая. Виктория Лайжатова. Мүнөө Елизавета Гармаевна Цыритарова гэжэ энэ хүнтэй хөөрэлдөө һэн юмбибди даа. Энэ хүмнай хадаа намда мүнөө хэлэжэ байна. Буряад арадайнгаа дуунуудые суглуулдаг, саашань дэлгэрүүлхэ талаар хамнигад Надежда Галсановна һайгаар. Мүнөө энэ тайзан дээрэмнай зэдэлһэн «Бэлэрэмни» гэжэ дуун Елизавета Гармаевна Цыритаровагай энэ бэшэһэн, тэрэ дискдэ оруулһан дуун байшоо. Танда дахин альгаа ташанабди, баяр хүргэнэбди. Иигэжэл сээжэ соогоо хадгалжа ябаһан һайхан дуунуудаа арад зондоо дэлгэрүүлжэ, таниулжа, мэдүүлжэ ябахыетнай хүсэнэбди. Хүгжэм, аялга дуун гээшэ хилэ хизаар гээшэ мэдэдэггүй, үндэһэ яһатанда хамаарадаггүй, алишье хүнэй сэдьхэлдэ сэб сэхэ хүрэдэг тиимэ гайхамшаг шэдитэй ха юм даа. Мүнөө буряад арадай дуу шагнажа, манай ород арадай хүгжэмэй зэмсэгүүд дээрэ өөрын һайхан хүгжэм найруулһан «Теремок» ансамбль та бүгэдэнэй анхаралда тайзан дээрэмнай гараад байна. Хүтэлбэрилэгшэдынь Анна болон Олег Шаренда. Альгаа ташая. сэдьхэлдэнь хүрэжэ, сэдьхэл зүрхыень аргагүй ехээр баясуулжа байдаг. Манай дуушад энэ алтан дэлхэйнгээ алишье хизаарта ябахадаа, һайхан дуунуудаа гүйсэдхэхэдэнь, арад зон иимэл халуунаар дэмжэдэг, угтадаг гэжэ бидэ этигэлтэй байнабди. Мүнөө тайзан дээрэмнай аяар холын Совет гүрэнэй үедэ Польша нютагта үнгэрһэн ехэ нааданда «Алтан хонхо» гэһэн шанда хүртэгшэ, манай буряад арадай жэнхэни һайханаар дуунуудые гүйсэдхэгшэ, Буряад Уласаймнай соёлой болон спортын, физкультурын габьяата хүдэлмэрилэгшэ, минии нютагай ахатан Батцырен Садаевич Дашинамжилов та бүгэдэндэ «Үншэн сагаан бодхо» гэһэн дуу гүйсэдхэхэнь. Угтаял даа. Батцырен Дашнамжапов. Буряад Уласай ажалай түлөөлэгшэ, Балдансын Баттүбшэн түрүүтэй хүгжэмшэнэй хурганда баяр хүргэе гэжэ. Мүнөө буряад арадай дуунуудай хүгжэм дэлгэрхэ хэрэгтэй. 1990-ээд оноор Шэнэхээн нютагһаа манай аха дүүнэрэй бусажа ерэһэн баһашье аргагүй ехээр нүлөөлһэн гэжэ хэлэхэдэмни, та бүгэдэн зүбшөөхэ байхат. Мүнөө тайзан дээрэмнай үндэһэтэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай гол дуушан Бутидэй Дондогсэрэн. Буряад арадай дуун «Мартаагүй». Мүнөө та бүгэдэнэй урда мүн лэ үндэһэтэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай гол дуушан, залуу үеын түлөөлэгшэ Арюухан Будаева буряад арадай «Сайн хүнэй» гэһэн дуу гүйсэдхэхэнь. Мүнөө манай тайзан дээрэ гүрэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай дуушан Алдар Дашиев гаража, хүгшэн абажынгаа алдарта олон дуунуудые дуулажа байна. Та бүгэдэндэ баһал зорюулжа дуулаха хүсэлтэй байна. Буряад арадай дуун «Урасханууд зэдын эрьедэ». Энэ мүнөө Зэдын буряасуудай сартуул буряасуудай урда дуу гэжэ зэдэлээ. манай нютаг түгшэн үхибүүнэр урта дуу гэжэ хэлэдэг. Богони урта дуу. Тиигээд мүнөө танда шог дуу дуулахыем зүбшөөгыт. Арадай аман зохёолой «Тоонто» ансамбль та бүгэдэндэ «Нютагнай» гэһэн һайхан дуугаа зорюулхань. Альга ташалгаараа угтая. буряадаймнай бэетэ бэшэ алтан жасада оруулха талаар ехэ ажал ябуулагдажа байна гэжэ та бүгэдэндэ дуулгаад, мүнөөдэр энэ тайзан дээрэ гаража, та бүгэдэндэ энэ һайхан дуунуудаа гүйсэдхэһэн, зорюулһан дуушан бүхэндэ, энэ бүлгэм бүхэндэ гал халуун альга ташалгаа бэлэглыт даа гэжэ та бүгэдэниие уряалжа байна. Түнхэндөө буряад арадаймнай дуун гээшэ заха хизааргүй, дэлхэй дүүрэн зэдэлшэл байха, хэзээдэшье замхахагүй гэһэн үреэл табин, мүнөөдэрэйнгөө энэ найр наада дүүргэхыемнай зүбшөөгты.